Hana, nyang laén lôn lakèe. Oh, pakai ureueng chik tu pertama. Pertama, pertama, pertama. Maju pertama. Bèk pertama ni, bro. Dengan sama apa? Aku, saya udah. Saya tanya mama saya juga sudah. Ayah saya juga sudah. Dengan sama apa? Ha, memang. Nah, jelas. Jelas. Jadi, kan, benar. Kita nyoe, benar. Na nyang jeuet keuluwarga. Na nyang hanjeuet. Na nyang rawat. Nyang peureulèe nyoe bantuan kami, laén-laén kami. Nyang rawat, nyang peureulèe nyang rawat, nyang peureulèe. Nyang peureulèe ureueng pat-pat banyak anggota sholawat. Supaya turun rahmat ke Aceh. Turun rahmat di Indonesia nyang butuhkan nanti. Nyang menjadi kemarau nyang hidup pun nanti. Perlulah ada guru sholawat. Lôn peugah di grup Yasin Fadilah ngon guru-guru hidayah. Di guru tu kalau tunjuk. Satu saat membutuhkan doa para hamba-hamba Allah. Kita sudah punya orangnya. Kan watèe doa kita betul. Ah, boleh paling naik. Ingat, yang kita butuhkan kita, ayo, ayo kita berdoa. Hari ini kita berdoa, banyak salawat. Hari ini kita bersalawat. Kalau pakat duduk rumah malamnya, berdoa, kalau berdoa Allah. Ni berpikir ya Allah, kita sudah tersebar di mana-mana. Ya, saya dulu, Bapak. Boleh. Tak, ayo, Bapak. Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak dari mana? Oh ya. Ya, Pak. Bacut Abon, saya masalah seulaweuet nyan kan beuna teuntulok. Kini Abon, aku ada bertempat bagi sedang sembahyang ataupun dia ketika ada yang jalan. Sira kata tu. Ah, dia buat sawit. Oh. Nah, kalau beliau kalau buat dapat tu yang dari Portugal tu, 20 gram. Kerja apa ini? Saya kasih apa? Ya, Abon. Nyang keudua, Abon. Di tanyoe segera dan nama satu. Teukeudi nama ureueng nyang hana lé, Abon. Dalam kata seulaweuet satu. Itu kan kira gabung. Ada nak mereka lain, itu, Abon. Jadi, Abon. Kata seulaweuet ureueng nyang hana lé, contoh pada masjid geutanyoe. Nyang ka meuninggai. Nyang ka meuninggai. Ya, jadi? Akhirnya di seulaweuet lagi-lagi keudroe, betul tu. Oh, lagi hana bukan, bukan? Kan lagi kena ni tak gabung dengan rumah. Bagaimana kita? Bukan wajib tu pada dia, kita mana sudah. Tapi kan masalah bawahnya. Anak, mau ya, nggak ya? Ai, tak kata pun ya. Ah, bagaimana pun apa? Hanya yang jelas, macam mana yang itu salah. Jadi, almarhum, saya sudah hampir. Ya kan? Betul ini. Betul nama ada betul. Nama saya almarhum. Tapi ini pun berwasilah aku daripada ada yang Oh, anak saya lapor lalu. Anak saya lapor, jadi bilang kok. Anak saya lalui. Sabab dia nyaman baru tuan guru deh. Miaro bukan itu, nama saya almarhumah. Ada ya deh. Ya. Nama almarhumah. Ya, ada satu. Ada bin kecil. Hah? Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kalau deh, dari saya nak dulu ya, bapak-bapak yang lain. Dan buka. Dia tidak ada, dia ada. Peluncuran dengan jamaah. Dua-dua yang setia sangat muka tu. Dia ada yang ini dia bermula. Ada betul dengan sama tu. Barisan Yasin Fadilat. Baru wajib 70 bro. Kita melihat apa berubah. Apa? Masukkan nama saya. Nama, alamat di atas. Masya Allah. Beliau, terima kasih. Nanti malam saya masukkan. Tolong ajak kawan sebanyak-banyaknya. Kalau sampaikan, jangan takut. Dari ini kan. Yo, jangan. Kan ada yang pendapat. Kan lalu, ini nanti, lalu. Coba mana yang tak kan, lalu. Lalu, lalu, lalu. Coba yang nanti, apa, yang paling tahu kata, lalu, yang paling le kata, lalu. Apa? Hingga beutôi, tengok tadi, yang leubeh jauh hubungan Nabi orang akhirat. Bak belakang, kami dia dulu kata. Dan yang lain, kenapa ya Rasulullah? Dia banyak kali bersalah. Jadi, barometer dia katakan, orang yang mencintai Nabi, orang yang memperbanyak salawat. Dan di mana tempat mereka, makin banyak kita bersalawat, makin dekat tempat dengan Nabi. Sama lomba-lomba lah. Lomba-lomba. Lôn demi Tuhan yang Maha Esa, walaupun dia mana betul. Kecuali yang pulang lalu. Malam ini lalu besar, lalu raya di daya itu ini. Salawat. Malam ini malam saja itu salawat. Salawat. Nah, silakan. Berikan kepada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Di rumah yang tersebut mengenai roh. Jadi ketika mendalam, misalnya na ureueng di pulo, di pulo yang betul. Dua saboh ataupun bawahan dari abangan yang belum bergerak. Oke. Oke, ini grup nyoe teh kan 250 lah. Nah, nanti dari ulama buka nilai kan grup awai, main lah. Mana? Karena mungkin kamu yang itu ini gitu. Tapi kan 250, 200 gitu. Dua grup, dipilih kira. Kira harus main tapi. Jadi ketua tu akan melapor makhluk positif nanti. Alhamdulillah, grup kami jumlah ini yang berselawat hari ini di Dino, di anak laut Dino, grup yang baru yang dapat. Wahai dia di grupnya 22. Dari aku saya anak di dalam lain. Nama? Ka ada nama nak laut. Hana haji lapor. Na dua droe nyang rapati walaupun. Jadi droe tu, nunggu buah berobat, yang tak apa nyari ya, nyuruh lain. Dia nyari ya, dia. Itu berarti. Wah, itu bukan pakai wajah. Dia tu jauh pada ya. Droe yang tinggi ya. Baik dia jawab lagu. Dia jawab tak ada pada tak elok kali aku. Anak yang itu kali. Yang penting dia jawab rumah orang kira. Karena ikut droe kali uang. Ureueng kirim pada tu. Nyoe meunan jih, ngai bandara itu. Paling top sesuai nama. Lepas saya dapat saya ini, alhamdulillah. Nah, saya dapat. Alhamdulillah. Ya, alamat di lain. Nyoe kan dunia ada. Dia kena bikin dia SMS. Ya, langsung WA. Sama, sama, sama. WA, nanti paling kurang 5.000, oh, tujuh kali nama lagu. Kena WA, yang nak WA. Kecuali yang ada tadi, alhamdulillah, terima kasih. Mak, beujangan, beujangan. Beutôi lah kan, depan kesehatan. Nanti bapak soal buat kesehatan. Pokok kan? Nah, alhamdulillah. Yang hana pun dia tanya. Yang hana dia tanya, tulis. Tulis. Yang hana mau tulis, dia tanya mana? Kita yang mana? Nah, kirim ni. Dua orang lima baru baik. Nyang na nomor WA, nyang pat kirim tu nama bin, bin sama binti, nyang ka tuha pasoe, nyang bin nan bukan orang. Ya, langsung aja. Assalamualaikum, Abon. Waalaikumsalam. Nyoe berikut dia, Abon, na ngon kamoe nyang pat nyang di teuma nyoe, igoe nyan hana HP Android. Jadi, peue jeuet keu pakai HP nyoe? Sedangkan foto WA, WA, foto aneuk tu. Nyang phôn, Abon. Nyang keudua, peu kheueh deungon geutanyoe bergabung dalam grup nyoe, teukeudi di geutanyoe ka tawoe bak Allah, peu kheueh na Abon pakat seumayang dua rakaat? Nyang Abon peugah beurangkat. Nyoe. Nyoe. Grup selawat kan. Peugah na ikut juga sedekah seumayang dua rakaat, seumayang sunat dua rakaat. Kemudian Abon, nyang hana nyan berarti hana jaga ikut. Nah, terus yang kedua. Nah, payah tanya, Abon. Dalam status selawat nyan, pun dah payah tanya ataupun hana. Niet dalam pun niet atau pun dah payah. Mana pun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Pertanyaan pertama, no? Pertanyaan pertama, hana HP. Kalau tuan jawab kamu, nyang hana HP, bloe HP. Kalau jawab kamu, ya, bèk neupeuduek HP aneuk bermasalah, baru neupeuduek ureueng sidroe. Geujok lé mak. Tahu deh. Apa yang nama apa ni? Tu bermain dia tu. Ni siapa? Nah, anak pun tuan. Nyoe peugah sidroe nyang berpengalaman. Kalau tak berkenan, izin keluar. Memang dia hana keluar, belum keluar je. Belum, wahai mak, itu anak saya pun. Tolong dimasukkan lagi. Tak boleh di luar dulu 3 hari. Nah, kan? Hanjeuet HP, HP tu. Lôn mohon umi, dia minta HP murah saboh untuk grup ini, hanya dipakai dulu tiga tok. Tiga tok, hana peureulèe laén. Beuh, tiga tok. Yang kedua. Yang kedua. Yang kedua, meunyo kamoe tem, meunan, eh? Meunyo kamoe tem, kamoe paham. Ukur lagi ya, Bu. Ya, ya, memang hebat pertanyaannya. Tapi, meunan lah kira-kira. Meunan, hana jadi. Dan gara-gara hana jadi nyan, ini dia hana tamah. Teungoh lôn kata baru. Nyoe utama lôn dilempar ke lôn kita. Sebenarnya, ya kan? Jadi, nyang ketiga, insya Allah. Lôn meunyo sehat lôn, insya Allah, meuberkah seulamat nyang lôn nyoe, lôn pimpin grup nyoe, insya Allah. Bila jamaah nyang ka na nyang gohlom lam HP lôn dan na nama saya, begitu habéh umur lôn WA. Lôn teukalon teuh lôn peugah bak nafsu dalam agama nyang lôn wajibkan. Tiap hari nama lôn setiap tahun. Insya Allah lôn janji. Lôn janji insya Allah, meunyo lôn sehat lôn janji. Tapi keu seumayang nyoe jih hana lôn janji. Hah? Takut hana lôn janji. Tapi makruf sudah tercatat perjanjian yang tadi. Yang kedua, Niat apa? Hana payah niat, niat kalau nyoe keu kawin, nanti hidayah lôn ya Allah dengan berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang berjanji. Nabi hidayah lôn ya Allah dengan berkat salawat kepada Rasulullah. Karena pemberi hidayah hakikat Tuhan Allah yang dipeutunyok meunyo bak makhluk melalui lé Rasulullah. Guru yang paling besar adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kai itu tu. Ka meurangkap lom bagaimana bayan ni, cuman apa, betul tu apa? Yang mengenai sembahyang dua rakaat nyan apa? Mereka kamu anggota penglihatan apa kan? Kadang awai kamoe ya Allah, mana pun hana bersedia nak sembahyang kamoe. Nyan apa? Itu permintaan namanya, bukan perjanjian. Ya kan? Lawét nyoe kalau bukan kalau lawét nyoe. Lawét nyoe nyang meninggai. No, dari SMS kalau tuan. Nyan na watèe lôn, dapat lôn kalau sampai dari jam ini. Watèe nonton video pengajian lôn di Bandar Lampung, kai bagi di mana-mana. Telepon lôn dari jam ini. Orang Aceh waktu berkabur, tolong salatkan salat dua rakaat rumah lôn. Insya Allah, kirimkan. Kirim. Kalau nyoe sehat, sanggup lôn, insya Allah. Dan kam jasa, kam saudara na lôn, kam lôn, kam peunasah. Lumayan kali memilih. Dan kamoe Matang Kuli, ka sepakat jamaah Matang Kuli na 80 droe, siapa yang meninggal di malam hana peue. Seumayang dua nyan, oleh nyan buet salawat, pakat raja salawat. Meunan lalu pakat dua tok, dia bukan. Meunan kesimpulan di jamaah Matang Kuli. Kalau kita di sini nanti kan, ha, dua aset, dua, ha, kuli. Yang terjawab. Insya Allah akan meulakèe di ibu ayah, insya Allah. Insya Allah, bersehat kemaju di Allah Taala, supaya mampu menjalankan roda ini. Apa bagaimana Rasulullah dan tujuan salawat 100 kali? Malam nyoe, malam nyoe laju. Diketik di jalan buat ke nomor nyoe, nama bin atau binti. Habis. Habis. Nah, lupa, ya. Yang hiji na ureueng agam, di ureueng inong bukan binti. Di ureueng agam hiji na, nyan bukan bin. Dalam bahasa. Habis. Tengok muka, meuseulaweuet dalam syurga. Lihat, alhamdulillah saya sudah selesai. Habis. Habis. Mana yang kaya? Padahal dalam tu. Jadi, pemain ini ngampok. Ngampok. Abang, maksudnya abang, jika mau foto nyang ka na bak WA hana masker. Kenapa ya ada masker, abang? Droe tu yang ingat, bukan masker. Ada dia, ada dia dengan lain. Kan ada mana? Lam nomor WA droe dan nomor WA lain. Itu droe. Hanya lah. Jadi, WA kamoe bèk na foto. Baiklah, lam HP droe na nomor WA. Macam-macam. Itu droe. Itu ya droe. Kecuali kayu pernah itu. Nomor WA tu. Maka meunyoe bak ulôn tuan, lôn mohon, droe inoe nyang tamong keunoe, untuk nyang pinah lihat. Lihat, pajan, apa cara pakai di HP nyang mana tu? Man foto logo, ada apa lah, di ukur mana pun. Putar, HP-HP, ya. Kan ambo, nyang na tanyoe nyan, beutôi-beutôi na foto. Maka na tanyoe. Tapi kamoe kok pinah foto, beutôi lah ada. Ya. Bila dia temu aju. Oke. Lôn peugah ada. Ya, mana? Ada. Ya. Artinya, droeneuh baik kala di suami droeneuh. Ada dia. Oh, anjir. Gara-gara nyan hana tamong. Tak ke, dia anjir. Soe nyang meurumpok? Nyang peureulèe tamong, nomor WA nyang pat, ketik jinoe laju. Jinoe bunoe, insya Allah, ka na laju. Neukalon jeuet warna hijau, meutuléh masa. Nyan. Ka kan? Ben, dan nyang di, kamu tentu, kamu tentu, bèk di, dan nyang hana payah tu, jadi baca dengan lapor. Alhamdulillah, saya sudah. Jadi, bak jamaah geutanyoe nyang abi-abi na pengajian gampông, disampaikan cita-cita ini pun peugah ni, hat, belum pun peugah kayak gampông. Bukan memang pemerintahan. Mereka percaya kepada guru yang mendoa atas itu, menyambut dah. Nampak ini. Pada baca astagfirullahaladzim. Kamu ini ada buat, kamu mana? Saya doa juga tak. Ya, ya. Dan saya dah biasa, tak buat tapi, saya ambil ada dia. Ya kan? Ya, ya. Apa lah? Buat deh. Hana yakin. Belum ada yakin. Belum. Tak. Tadi ni. Kalau hana yakin, kami ni. Kiban, kuah na buku. Nomor lôn tuan ka lheueh teutuléh nyang pat, 0823132320. Begitu lheueh teutuléh WA, keunan pih teuma. Hana lagu, golok, tu dah usah balik. Nah, tulis. Dan pakai sebanyak-banyaknya. Biar kita ramai. Di saat ramai, salawat yang ramai tiap hari, ada tajuk tengok berjamaah yang mengingat merasa begitu, insya Allah. Dan kita, lôn sampai kata ya Allah Rabbi, kalau bukan dunia, kalau terima kamu mandum, mendapat jatah syafaat pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hana galak kepeng, hana galak kepeng, hana. Ngapai stop, hana. Hana galak peue-peue. Man habéh pakai pulsa tu. Dia orang gila tu. Mati, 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 mati. Ya. Selain dari ijazah sholawat, apa ada ijazah sholawat yang 100 kali itu tadi ampun? Masa. Baca aja. Meunurot buku nyang na lôn jok ijazah tarekat raja sholawat, bak gurèe-gurèe. Lôn jok Fatihah. Dan lôn jok lumpahkan. Sehingga kadang tanyoe ngon brat that takdiman sholawat demi jatah di Allah untuk jeuet ka nikmati syurga. Insya Allah, insya Allah, insya Allah. Ayo terlibat langsung kita dengan buku sholawat, dengan raja sholawat, dengan mengajak orang lain. Tanyoe hai, tajak ureueng laén, tajak. Jadi pahala ajak Allah Subhanahu. Sehingga ya, buku tengok kadang-kadang tanyoe ajak. Insya Allah, ureueng ajak kita tadapati seru baca singoh dalam syurga dan dalam alam barzakh. Insya Allah. Ni hana lé, tapi ya, peureulèe teumanyong lom sholawat tiep ganggu didik. Pada kali pertama, hana payah lé inoe, insya Allah, didik tu siapa? Insya Allah, ulôn tuan jaweueb. Dan ulôn tersebut tidak boleh memposting selain masalah sholawat. Bèk nyang main politik, keunoe langsung. Bila na kata-kata, keunoe lam pilkada, pilih nyoe, pilih jih, maaf, nomor ini lôn keluarkan. Di sini tidak perlu politik. Bahkan, kita yang di Aceh Utara, Ambon, dan bukan umumnya dari bupati, bukan. Insya Allah, uroe nyoe lôn hana rencana. Sip lagèe nyoe buet lôn. Di nyoe mantong tiep malam lôn tuléh. Untuk apa jadi bupati? Biar orang lain jadi bupati. Ulôn tuan bak ngon masyarakat. Tiep malam lôn tuléh. Enak mangat ngon leumo seulaweuet masyarakat. Alhamdulillah. Masih diberi kesempatan sehat, ulôn tuan 21 thôn alhamdulillah. Lain pun 2000, mulai pengajian ini. Jadi, inoe mantong, seandai kami, semoga diberi Allah Ta'ala, walau nyoe dalam tahun pelajaran, tapi ada manfaat kita sedang mengundang manusia untuk dekat dengan Rasulullah. Dekat dengan Rasulullah artinya dekat dengan Allah. Karena manusia dekat dengan Allah harus melalui pintu dekat Rasulullah. Tak ada cara lain. Boleh dekat dengan Allah, cuma dekatlah dengan kasihnya. Karena hana mungkin kita terbang ke sana kecuali melalui pintu Rasulullah. Maka setiap bacaan salawat, niatlah di akhir, "Ya Allah Rabbi, dengan berkat salawat yang lôn baca, betul rahmat Tuhan atas yang lôn dan keluarga lôn sehingga dibimbing sampai ke syurga." Nyan nyang peureulèe Tuhan di Allah. Inoe mantong yang perlu lôn sampaikan keubah nyoe, semoga manfaat dan beri hidayah kepada mandum. Di saat hidayah ada angin, neutamong langsung WA ulôn tuan. Kalaupun tidak, tidak masalah. Tidak masalah. Sementara yang kan jamaah masyifah lagi masuk ke grup kita. Ulôn tuan hana pandang, oh jamaah atau bukan, atas nama dia ingin bersalawat, lôn ajak gabung. Bèk sidroe, bèk sidroe tayong, sidroe doa dan tinggai sidroe. Kami bèk ramé dan umat-umat dalam gotong royong. Insya Allah, lôn yakin jamaah kita dalam grup yang meninggal, ramé-ramé, pemuda, ramé-ramé. Ibadah puasa, ayo, ini nak apa tu, bèk, nyambut, ayo. Nyoe ramé-ramé dalam gotong royong jamaah yang Allah, ayo. Tayong belajar bak Nabi, meunalah puan-puan. Lôn yakin that that. Sehingga lôn sebutkan ngon izin Allah. Di inoe mantong, semoga ada manfaat. Tabaca Fatihah juga tu Rasulullah, Al-Fatihah.